Tere, Anneli siin Aia Akadeemiast ja Lilleoru aiast. Järgmine Aia Akadeemia on meil juba toimumas heinakuu alguses ja seal me räägime jällegi permakultuuri põhimõtetest. Ja see on siis teine permakultuuri aia hoidmise, hooldamise põhimõtteid käsitlev Aia Akadeemia. Ja seekord tuleb meil jutuks nagu terve see keskkond, kus meie aed siis paikneb, kus me kasvatame oma köögivilja või on meil lilleaed, on meil lihtsalt selline iluaed, kus võib olla liikuda ja kus on erinevad puud, põõsad, lilled. Ja kuidas seda nagu kõike vaadelda ja kuidas seda muuta selliseks terviklikuks nagu looduse mõttes, kus oleks mitmekesisust, mitte ainult ilusate lillede näol ja köögiviljade näol, vaid loodusest üldiselt, kus oleks putukaid, kes tolmendavad, kes hävitavad teisi kahjureid, kes on toiduks lindudele, et su aias oleks ka palju linde, et sul oleks ka neid taimi, mis on looduslikult sinu aia sellele piirkonnale, sellele keskkonnale iseloomulikud, et sa neid täielikult sealt välja ei peletakse, mis olulisus kõigil nendel looduse taimedel meie nii-öelda kultuurmaastikul on. Ja täpsemalt veel natukene räägime ka ikkagi puhta toidu kasvatamisest, sest enamus, kellel on ikkagi aiapidamise võimalus, tahab mingilgi määral kas või väikest osa oma suvisest toidust saada oma aiast, olgu need kas või maitsetaimed, till ja petersell või pisike hulk porgandeid või midagi muud, kurki tomatit. Et kuidas ikkagi kasvatada neid toidutaimi nii, et nad oleks täisväärtuslikud ilma siis mineraalväetiseid kasutamata. Et natuke puudutame seda teemat ka. Nii et siis heinakuu alguses ehk juuli alguses tule Aia Akadeemiasse ja vaata kindlasti meie Facebooki lehte Elulille aednikud. Seal on kõik need Aia Akadeemiad sündmustena kirjas ja registreeru aegsasti, sest gruppi suurusel on piirankuna. Meil on ka praktiline osa alati Aia Akadeemiates, kus me koos siin aias teeme midagi. Et lihtsalt, kui on väga suur grupp, siis me ei mahu. Nii et kohtume heinakuul Aia Akadeemias, Lilleoru aias.